Sira ugi munggah pinaka Gubernur Bali, kaaptiang prasida ngamargiang program perumahan nasional sane pinaka program Presiden Jokowi. Napi malih program puniki dahat mabuat pamekas majeng masyarakat berpenghasilan rendah utawi MBR. Majanten sampun wenten kalih calon gubernur Bali. Nanging program kerja ring kontrak politik durung wenten sane mapaiketan sareng rumah layak majeng krama Bali sane tuara. Ketua DPD RRI Bali, Pande Agus Permana Widura, ngaptiang sira ugi sane jagi munggah pinaka mudaning jagat Bali, prasida ngruruang pamargi majeng kawentenan rumah murah. Santukan malarapan antuk punika, krama sane pamikolihipun akidik taler prasida madue genah jenek. Parindikan punika taler adung sareng program Rumah Nasional Presiden Jokowi sane kabuatang majeng masyarakat berpenghasilan rendah, MBR. Data terakhir yang kami peroleh itu sekitar 300.000 kurang lebih, seluruh Bali. Jadi itu cukup besar, dan yang paling besar itu malah di Badung dan Denpasar. Itu yang tiang lihat. Nah, tentunya saya berharap untuk siapa pun nanti yang akan memimpin Bali ke depannya bisa menyediakan perumahan ini, karena dengan menyediakan perumahan-perumahan ini, saya melihat penduduk nanti bisa lebih sejahtera gitu, karena memang bagaimanapun rumah ini kan sebagai kebutuhan pokok, selain pangan dan sandang, papan ini sangat penting juga. Jadi ini mesti diperhatikan. Karena apa? Supaya kita tetap bisa menjaga Bali, supaya tidak terjadi alih fungsi lahan di sini, dan juga sektor pariwisata dan sektor pertanian bisa kita menjaga berkesinambungan. Kantos mangkin wantah wenten 300.000 rumah MBR sane sampun prasida kawangun ring wewidangan Bali, pamekas ring wewidangan Kabupaten Jembrana, Tabanan, Buleleng, Karangasem wiadin Bangli. Trimaja Bali.